quiera calira ya. Chevita moco quiera calira. Manu muavera que te une besa. O manu muavera que te une besa. Niki mama vole que moca muita ya. Niki mama vole que moca muita. O manari tosio tamanyete kende ya. O manari tosio tamanyete kende. Nyasa oli golera babiri. Nyasa oli golera babiri. Ikiagera di mo manyete ki mo kora ya. Ikiagera di mo manyete ki mo kora ya. Ay ay ay. Yeah. No maneno li gurbe kora babiri. Ay mo akora. De mo no manyanga mo rosa yi ambia ya ko banyona. Amana rosi ke rubatuti ko ruja wayo no mongira teresia busbuli oroi akibana mo wita ala do mo mwana mi nyaranga mose orkura ano kana kotera abuya buya mara osamba kodia montreba amana chimba nabai amana franke conductor tobe abai amana mungale agwiro kebiro amana jare dio boka omontra bakenya mwale amangana ali aho magali ora sana soko siyo mwana mino makwe do nyole tamangana magali omuyanga makoba omwami kyangwali mu abai amana nyangawi sore amano monginoye amana basanja bangwane kere yani obia kesha kwongera kondani wana wanyidaba itokero dani kasra na chocho Tiorori yakimai ali ba ko na ko rama be barabo aya bo maigal aba gamba na kundi o maliba kurbosia abuna bana ba yakimana ko wanjas wana otukubweza maokabe aki na bange to korabo amana pen manoti manu mwabo awai gamba na manani ngora kama omo injini wa matabon ani director amana mumanyi mosire nera osabe esara marionya mwana muyoka na katona liki mabu abai gamba na cheni kiaginere orukisi munje wadu yo masabwa badanya asiane ngiya amana steve yani yo magara oya ole abai gana mwamusio Kennedy omodara nkwane no mongi na Monica yalibo kurunigas asitira ko jeju to kasobo
Mancho mategereri bono tigatore kajiduka. E company iri ya Faida Feeds mancho mategereri. Faida Feeds e company ya Kitale Industries ni gobono yakoreteire ayo motugime ya gusienda geringia yetugo emanyakanete buna Faida Feeds eyo bakoni asirigurira insikima e company igo mancho mategereri ni igere ekonia endagera ao yetugo buna bono endagera echimori emanyakanete buna calf early winner pellets endagera engia ase chiombe chamabere boige manyakanete buna high yield dairy meal extra special high yield dairy cubes high yield dairy meal na boigo super dairy cubes super dairy meal dairy cubes dairy meal mifugo gose economy dairy meal mifugo cubes endagera boigo yechibarase manyakanete buna horse meal na boigo monyo bwechombe Kitale Industries ngoni bare endagera engia kigima boigo yebisusu nechindagera chinde chinyinge chietugo company yiga mancho mategere ya Faida Feeds nige gotoka somo chobosongo enyore ndagera yetugo ya Faida Feeds ya mahitaji discount limited opposite Aga Khan Hospital mbarabara nigita ki emergency imeyomochie omagombo boiga enyore ndagera yetugo ya Faida Feeds ase chiru ya magombo imeya nyangora wholesalers boiga ngone bare endagera ya Faida Feeds ase agrofighting ere angena sorry asa mange kwa na Kitale Industries Limited weetera ase namba yesimi 0730 999 777 ose 0710 833 817. Kisi FM enka yomogusi Kisi FM enka yomogusi nigo togo kwaribaga yebuno munchereria ase chi sector ao kone kyango kinora ase biasara biao asobwango Eredia Kisi FM nigo togo ikera bategereria bangi kigima kone kingo bamanyitori goroye biasara biao abuna bono koroti county chia Kisi e county ya Nyamira Bomet Narok Kisumu Kinsemo cha Migori amone chinsemo chinde chichietanaine Guja iguru noganetie gukini biasara biao ebene nyagitari eskuru agrovet amabagani supermarket gose edukende yonsi toikere gwetera email ya info@kisifm.co.ke gosoto kirisime gwetera se namba ya 0758 059 900 0758 059 900 Waigo na Bogota radio bisia Kisi FM ejichi gotoka chinsemo cha Minyinkwa ase bare ya Kisi Kirigoris tangase biasara biao na Kisi FM ase boni gatubwate chiofa ejichi kogenda mono mubuko toti wa maiga Kisi FM 94.1 Kisi FM enka yomogusi Emero bilibi ya mubwate abantu banjete Emero bilibi ya mubwate abantu banjete Alright, asante sana bia kigima kabisa mwacho mwategere chabta kichideke merongene na isato igori chisani isana chabano mambianto gendrete no murubiri itu wigi teacher lero bingo na Friday ri tuku gaiga amatanga abantu ba kogenda amatanga gana aria nabange babo mbami me chando niri gucha yaracha before no nyinu muntu atarachia koenigwa urabono Ora bone family nerororo yemo mungina gasira kero mungina sira gatoge kanaga iga omungino yo tabwate bana bamura ega ibolita bana chinyaruka boka ekera bana baiga ibolita bana chinyaruka boka nabwo barengo muchaba ibolita chinyaruka yisano nembo tachitu guseseniwa na mwana mumura aya ekera taseseni wona mwana mumura kare kero yaringi gutuge kananga mwana mumura taiya somochi okonyora enchera abantu barenge gokora abagusabangi nabaiga bare kwenda barigi umusubati ubwate abana bamura utasogeti
barigi omwana omusuba barigi omusubati obwata abana bamura bacha bamoreta omukirende ochocha gotenenie gesaku ky'omong'inori abantu mabaitenga kienyinge gosomo gusia ndonsi asabeta umugusi onde bwensi asabeta mbete ng'omwana omomora aisa kobora omochiga ng'agesaku bado ngekore tikeyo naye segero gotaya ng'omwana n'omwana korende ndirororo goikera gaiga akwanyora ng'a bado buna into abagusi etobegete omostari omotunga omwana omomora nere ogotenenia egesaku nere ogochotenenia family ekero okonyora ng'a omwana oyo omomora nere ogotenenia family bono kwanyora ng'a abaibori abange bagotema aria omong'ina nye n'omong'ina orenge bw'omochi ogenda origia omosubati okabwata abana bamura bacha abana abaiga bamura nabo bagocha bacha gotenenia egesaku ekeiga kiang'o kiomong'ina kiate batenenia egesaku kiomochi kagereta abagaka bari kagereta abagaka bari bakare abang'ina bari bakare abantu bari bakare understanding ng'a nabo bagakorire ebinto igo so omong'ina oyo yomo akaimoka akareta omusubati obwata abana abamura ekera areta omusubati obwata abana bamura batatu bagacha ng'a nabo bagocha gotenenia egesaku nyoro omong'ina nabwata abana abaiseke 6 abata abaiseke 6 aochire origiri omusubati obwata abana bamura batatu nabwata na abana banyaruka babiri bono igo abana bonsi bara abana barengo igwete abana batano abararetere korusu korende bacha gotenia bamura batatu bacha gotenia egesaku ega ya ikeire abamura barirende bagacha obori mubogatwa kero bori mubwatwa bagateru kwabo abana kero baterwa omong'ina oyo iga abaiseke baembaroro rinde mbasogete neba basogete goika enyumba y'omong'ina gusaka bori mwemongeri omong'ina nekorete ki nerororo abamura abaiga barete tumuchia burinde bacha gotenenia egesaku omong'ina oyo bono ikire osirire omong'ina oyo bono monyene orogongo osirire ekera akure bona abamura aba barete tu bacha gotenenia omochi oyo abaimokire batebire ng'a mong'ina oyo tari koenigwa nyuma bataraimoka babagane emongeri omong'ina iga barwe batete barabagana babagane emongeri omong'ina bona naba bana aba bamwe aba basubati bakoburi nkigekogera batete ko bagane emonga y'omong'ina na barabumba korete mbarororo emongeri y'omong'ina egotigara n'enyumba yaye abana abaiga banyaruka bagocha bakoreki banyora ase bagosoa mwang'ina nerororo banyora ase bagosoa korenda abamura barete tubacha gotenenia egesaku bagokana ng'a binto buna ebi mbakorete ki mbatageti koigwa tiga abasubati babera so base basogete nakamonga kaiga babagana emongeri iga batete babagane barabwo ase barabwo lakini boniga boniga abamura abo bono bari abasubati abaiga bari birero bakobori nkigekogera abamura abaiga nande inyora ng'a bari bamochiga bomochiabu barete tubacha gotenenia egesaku lakini bono baikire bono nabo bono bagote nabo kusema bono bagoteba ng'a ganinka ntwaigete gokoraki ntwaigete koretwa ono ntutura bana bana babasubati barabwigento batagete ng'a bori mobori bwang'ina botigugo botigugo bagocha bakoraki banyora ase bagosoa barabumba bwati shida banyora ase bakorara mbagochikunya korona mwejichirani bono yomo bomwana yomo botebire bono enyaba muraba baikire bagokora iga bakwimokia egetambukiro bono giokobaseri pi bono complete kuri omochika iga batigare boka bebeng'a egesaku kiabo tiga bono babeng'a nabanyaruka boka banyoretu seg'enchoroche bageutire kiabambukire bono kiababambukeire bairanire bono nande ko bakoraki batete bono nande babonchokire ng'a mbatagete kororokana mochi tiga babere chimbo base bakorete ki ase bakanyuomire amang'ana makong'u sana 0706181822 0796988630
enkayo mugusi hello ege teacher bwakire Katodi. Mbiya mono Ngoigore kigusinga kiego te bagutege kubambuka gakoreki. Geko bambukire. Lakini aba amatemba rega bwese kenyoro. Aba bako babeka bya lakini aba murabu n'abariri bairwo bari manende ngibagasereria abasibati abo bamwabo. Igombo be bako koranye batageto bwamate babo buya. Yes. Igaba batige baba amo kibaigete kore tuomba arete tuigona bamurabu barabariri. Ke amatega amba bagambi mbare kenyore kina bako gamba manganayo. Asante sana. Okay, enkayo mugusi hello. Hello. Te bangu. Ngoyo. Hello. Te bangoyo. Enkayo mugusi hello. Ile babo oyara sari naro tereta kororanga ara filio Yesu ka kesi ni ko kando baitonga jimboro kio boite nale gote baita bato koro. Na inke na bonda terenga bamurabu na bariri baita na gote ko bare ta tuorolende banyoli gase. Ndibata bwate yama kikaro ya kutuaro boye gimeli-bonga bunobu baminto na basubati abumbu ya bare gote barende. Obugaya kala bagota kwe kongeringa narona idoriare kabangamba serukera ngabano mwangiru kurweka genda imbare kagenda bakagede tigabara babya mangana egera mangana yabe bolonge nabaswati abanyoro bakahena tyabo baba ko bagota abo bamanyanga sobo yabona. Asante sana maokoro enkayo mugusi. Ege teacher. Okay, ege teacher hello. Teacher Kadodi. Bwakire babo mwana mitabo studio nama nayo ndo imole kama mbiya mana bwakire biya bwakire lya makanda mwabwakire ngana na bershera ija abana baminto tigamba tebinga abantu baminto na barabwe zikone ase kwa rentire kwa bekiru sikoli kwa nyoro boikoro kya masikani eyaroge ndre komenya bana baseri abaise kabo na baba nyorte na bakabeko. Yes. Lamanyire kutaka kubaranga bana mbakwende tikoja somo ige injeneta nera somo cyoyo akani kwate nene kanda tigaba murao banja abaiseka obanyore tagoro agera bulma kwa bogendera anya bako chigoro yoro mwana abagambi babeke boronkonye te konyare kana ngoira na bare agera abaiseka bamenye sobo aina aronje nabwata bana bami mbiya mono sana enkayo mugusi hello. Hello Kadodi. Mbiya mono nkoira bogocha. Ntabo maiko chamo jaliana. Tuma tege ndongere mjina kumi. Ani abantu bakonya niruka pesa bori bairu bor mobwabo sa. Aki. Ani ekere bairu na abaiseke mbaro. Wogu chibise kwanza baro ekere bakamama inta abantu bakabaisia muntu twasoke. Yes. Bone ekere ba korego ngino sirire. Ekere ngina sirire abaiseka bo maeten kutakabana ono mambi ndeko so mona sere go so mago majala dimokera so ba se nyumba yangina. Aba murabo na tibeki meri bona baba ibakabati bojojo. Aba murabo manye tebene ke rokere ba ko nyoki wo bol mo mbisi ko tigabona mama iti aseba ko kidi ke nyore ko bagambi ko nyabai tigaba bwatira na batureti. Ne baiseka wa bakonye juwa ba murabo ba kore. Na tigaba nyora basika ro baba eteri baba ga chumo churi ba ake sabu kabere batara ko rakeri yose. Aya asante sana. Asante sana samangana maya. Tigaba nyoringa abasubati abaiga nabo banchera ndete bagacho muchiga iga baire ngora enkayo mugusi. Ngaba irango. Nero. Pateli kurukera. Vene. Mata nyenze kora karo abaiboli ba chire no ni nyomba njali ngiraiti tago. Ikia bali no usaba na ba ngo sabali ba cha ba bero ba ikoranga no alimo no ni nyombe tago. Yes. Ida kuri ndaba ngwana we ba tengo sabata ko rokinga sapwa. Ekero kumbanyo letenga nyole batibwale sibalingi kunanga ntuma etia sabakolete. Babererete. Babererete batitse kona tebe ngabona sigino ni boteli kurukera. Omate karukia sinyira korunga igo moko lya abantu bali balenze mo agambi.
Gegusinya kurua saba bense monga bale taba bekinyura abatule. Yes. Baika ransingi ndiki bake haya. Era mura kwa chiri ngoma tari chikongo kwa tari kwa tulana bekume bagu kana nekendo kya ngapumye. Yes. Bati mama ngana baika mbata ibara ndi sala za familia. Yango chia baswati yabo. Ngo aba baswati aba rabunichi so bara kwese basogete. Yes. Bara ngira ni bune nyumba abantu be nyumba yemo. Akali mwaga kaino mwatiri tinna na kara kune ne geyo mongna tigaba baswati aba karba ko chababe kano ni chano no. Amasikani na bekira bagusia bago tanga gosen gosen ibe ga kebera kwere tere kwere tere bale mekoni tigango barole nganga ebara wa bamana besikango ibaba tigambo kusumba baswati. Asante sana, asante sana. Asante sana Vinibuteri. Karo achisema chirine cha Kira enkayo mugusi. Hello. Hello kada Bwakire. Bwakire bia. Ndinga ko nyakula ma. Kana. Yes. Ndiga kinda bateri na kwani kuna sita gadi bitoro kwa nebe. Sana bagani ya barbo ziko. Yes. Kulia batoro bakalo kulia bantu mutika. Wana toko toko kwa na hizo tukana mna batete ko sadia batete kuno muti. Ababantu batele aba nabantu roboto babantu to bota binyoro. Abaga be chichi. Batele nabo ko ngina bangina aba ko ngire. Abantu abara kuno ane ofu ane nyakebere to bara yena ko jeri subar gote korgo. Yes. Abantu be family mpo kwati chiko ruichiko cyo sadia abantu abo. Bati mukana mwe ko nyakebere bamana ko irana. Amana tikizina ko kwana iga. Ayaro mutito ka ita. Yes. Kon bingu ne ibuna mo vekile studio abuga mo. Yo nto pakale mpaka kwa matikani. Aboko ngoro ntendero chizini kama ndabata abantu ntunte bamanye. Okay. Kono namo konkoro ntimo tia ngo chinda kutigaya byango chivingu kwa. Mbiya mon. Asante sana. Nako kwa tigo kwa na kwa tigo. Ngoro kiko bana kwante muungano. Gokoro kunaki? Mangaiko sawa. Mbiya mon. Mbiya mon sana. Enkayo mugusi. Ndoleva. Ekena baisika bungu anyo babura ko garabaro momente ko so mojojo. Na ade ka tawarenge. Na babura otro warenge. Yes. Bamma te katiba bono ngakero mwana kwa takonyo sia zuguri muba aba igete ko kuna bo kwa tro mondani mo bua eba kama takaraba ko so ko bamma te ba. Namba ekyo koramba kainyoreti. Yo abone binte biko basambo bore mo wama mona bobo eba muramba nda twa ko boss be bana wana baba sita plus na bato kero montaño ke pisikia kia bari banya mo mogete bota baisana no ase bakwa. Aya asante. Okay. Mbia mono sana enkayo mugusi. Ayo mbia mono buli jo. Mbia mono. Jeuri omwana omuraga na yusyo. Yani nakumira omuraga sana abandake. Yes. Umuntu taibe soga ni tekonyoro bore mo ire bwabusa. Umaja ko iro kenyinyo igoro. Baba isika buna bara digango musika yo maya bamenya tarasi mangenda bwana manya. Yes. Ingo menya ga bunyo mo masaja kwani ngoja kombole se mwa mamande. Si uraleta mwanaume mnaishi unakaa hata hao wasichana walikosea. Sio lazima uolewe maidia. Unaleta mwanaume mnakaa hapo mnatunza hiyo boma. Nyora abana ngatera ninde ndene mamo ikiye kya murabu n'abasensi aba abasika yo amatiga cyamenyo. Okay. Ai otawe ujasa no bole mu mama. Mbiya mono sana. Eya mali apito kolera wenkayo mugusi. Kadoto Bwakire. Bwakire. Sana tiondo ndara kururungu. Donald. Kadoto kamisa sana. Gakie ngochanderera ndara gukwandia. Wana tete. Yato somo jadara. Wada murava ngorto bagajo kinege saku. Uswati ta bwata bamure. Ta bwata bamure.
Ono sire bacha kira murabate to mobwe emonga. Ara batete baise ke babole kuru mucho ipi. Abuna bachi bata kera basa ruga to timi to sari bono so bono. Kwa ile ke to taro jo sana ku. To ko bate riga jeri abana bale so. Aya? Ngira jeri abana bale so ka to timi to ka kini ke to mujabe bi mu areta. Abangi na ba kora ga bata riwesika. Yes. Dia murabate ko bachinga. Okay. Mbuyamono sana Donald ondarura korwa chisema chini cha irungu lakini nigakobangira chisema chiri ni cha stage eli ne ya Safaricom. Asante sana. By the way aba murabaiga egento babetene kemo ekera abana baiga basubati ababanchiranete ngina kareta abana baiga bachagoteneni yes batira bateni igisaku rero bebetenga squeezy naona basubati ngwate rubale sobo so tiga bayire ngora ba basubati abaiga amasikani batakeire emonga yangina tigetiga ko baigo baisane kene keri bae tugeke ekero nonya ekero abana bali bagocha at least banyora mbakonyogoswa konyokumina na barabwararia ase chinyomba cyabo ekero chikamati chiachire chianyora na chiro cyase chikokoraki ase chigoso wa mwangina chierose linone ndagera kindi gyonse gekaba no bali mwangina gabu igotiga baba maskani ali akaneire nalio amangana ko babiya kegima kabisa. Asante sana mwancho mategerali ando chiaregere sana mecha bano masongo nyortura mangana mayese nchirane yo bwenkoro se Ruth magama inkoira na tolego cha sensa ya gatatu na ndensa yo mwele so murubiri to ubwege teacher Shelly Kadot Kadempo lo mwana chidempo Bridget Kemto Kisii FM enka yomugusi Kisii FM namba seito nambeyemo mwando baba Kisii FM enka yomugusi Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi aya namangana maya asenchera yobwenge korwa Kisii FM enka yomugusi Ogasomyana ndi nago kwanire mwanchumo tagerali no kwaligani asemesi tomangana maya asenchera yobwenge chinse sane moche bono mugaso letriane Ruth magoma abarai aona begeni bekansa ya Katolike gatiabo yorengo murayo mono wensi ya Kenya Moscow Kenyatta nigo bekarna semisa ya masabo yokonyora Pope Francis asensemo ya Holy Family Basilica meyo mocho Nairobi yekorawa na Archbishop Philip Anyolo emisa yende nigo erakolekane meye diocese ya Nyeri munenchire ya moyo kumonyora Pope Francis oyoba kakora ekansa ya Katolika ensengima aseka kimyaka 12 mega yogochoro buna Pope mwaka wechirubere na 13 mubere Pope Francis nigo beirego kuligirwa n'abananchi asekansa St Peter's Vatican asemerubelio yoko mwenia erobere okolekana litkolia ankyo Jumamosi asensemo ya St Mary's Basilica eyeresiko ya St Peter's Vatican asaba Pope bande babere bakoenigwa ekero babere bagosiria amagimabo Kairo ya mbobo ibiniga saga no ikogo kwa nabananchi abarenga no bororo obonene kinga kyatokaga kuiba sensemo ya ATC imeyo muche obosongo botko bokerero nigotebekana bona omokairo yo omusacho bwatange emyaka 40 nigasianywaga kuiba asenyombe yemo yomumenyi oyomo asenseme yo ya ATC ase konya abunire kirama nagoswanyomba ase abanyane enyomba bakigekuru igentokira ba matego soka asiba musaga no mokairo yo nakumuita goika ogokwa nonyanabo abakuru bande abalengenere nigo bamincholia nagotama asekulinda abanyanyimbo bachakiro botuki bwoko baliga abanyanyimba abo bamanyigwa igorojege kolekyo okyobibi no mokoli meremo kurwa sekoleche yo ya magelio yo bolimi ya ATC nigo baikararo na kurusyo mubiro yo bomokairo yo asibayorwe ka senkendu nyagitali ya KTRH chinga kyobotuki bwachakiwe
bwatekana no botutukano bagendete ko yebwatekana seyemo ansi chinsemo chiarongo emeye county ya Migori eyo egosemia abantu babo tibagenda nyagitali nabo igo ko kwengata goika abantu babere bagasiria magimabo eserikali nigo yaboligwe gochia ko bwatia machiko aliabekire yogo chirenga chikanisa nabo igo kubonenki abarandi abe chikanisa au emergency ya Kenya kago kwa na mone mesito ya mangana mayo murandi abwe Adventista Kurase district ya Nyagancha emeye county ya Kisii Pastor Dikevansa Mokwa nigaro kubole gochia serikali oja kumukige tambokero gochia chidini chiria chikugelia maigelio atalia yobo nyasaye ayako basiria ababwatani ya negati ya mango mwanchi motelingene to kwaliganira chikoraga chinsa isano nebere joko ya letera senchira yobo kirano yandaga tegera Kiss FM 94.1 ero enka yomoksi letariane Ruth Magoma Omoelio bwa mangana maya asenchira yobwenge unaletua sole na Kiss FM enka yomogusi. Omwancho motegererio Kiss FM nigo toko wakira ngambia asogo tokore station ya enchore yomogusi. Kiss Radio bora kote nchini kitamba, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tu wape nini ili mwende ritaya. Kiss FM Kiss FM sasa ni moto tena wakote ambali. Kiss FM eyenero enka yomogusi. Ayeno mategererio bwe radio ya Kiss FM imeye county ya Kisii gose county ya Nyamira. Kiss FM katire kuma Nugani tiko tuma matangazo ocha radio ya Kiss FM bono na bogoto nyora gwetera saba agent baito au bagoto kasichinsa mochikubwatia insa mochakeroka nyoro mu agent ito imiye duka ya Ondari Enterprises ije kutoka separa ya Kisumu ndogo kinsa mechichakeroka. Aino momenyi bwe bunge ya umachoge borabu tutarira service yete ije kutoka so mucho Kenya angene stage imeyajaribu waste filling station na bari kinsa mocha top nyoro mu agent yo Kiss FM imiye duka ya Hamas ijire mbarabara negetaseni kya nyimbo kya manga. Kiss FM enka yomugusi boigo nabogo tarira chio bichinene cha Kiss FM echio chigotoka asensemo yamenyinkwa ebare nene ya Kisii gochia Kirigoris gendera gotegera Kiss FM eyenero enka yomugusi. Sabato alitenga, Sabato alibariki, Sabato alitakasa, Mungu mwenyewe akapumzika. Omoroberi webishobienka no moroberi wa masesenia oyokoreto asore na Ntirutu Magoma kera litu korea Jumamosi gochakira chinsa 11 cha mambia wika chinsa 3 cha mambia gochakira chinsa 11 cha mambia ejine chinsa cyo goturana amo na kuganirania sabatengia chinsa 12 wika chinsa 2 cha mambia ejine chinga kya lesson discussion asiba kurigereria lesson ye wiki esibye na mwechene Rusia ogokora kwa inokobe kurwa ase amaiso ane tigagokora ayale amabe kolende komorange kuigwera naende komorasalie goika moitwe nemioro nabo inche omonene natebire no monwone gakobwaterana amo nabayeri be lesson Pastor Peter Omani, Elder Julius Nyakundi, Rogers Nyaneti, amo na Joseph Lemayan. chikoraga chinsa 2 cha mambia ejine chinga kichokonyora matera mayayo gosesenia imeyayo request my command Ekero toraike ingoro baada ya dikiza dunia tomenye no moto ya sama kweli hata hiyo. Alikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu.
alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Asokonyora chinga kichingia cyo gusaba gotera kuri utageti erinde gwachieserwa Wango iga esengo etere, wango iga ngotiga na tore, eseye iga yembe chando, togende inkagotimoka. Ayonsinkira ritukoria Jumamosi asomboro buri webisho byenka ujogo chaka chinse 11 cha mambia weka chinse 3 cha mambia na antirutu magoma Kisi FM nigo tutangina so gosegeta kemoika Iria tomorengeire yeso tomorengei karotora sorogendo bokogendo mochigo karotora sorogendo bokogendo mochigo yeso nero rabe omowaso. Songere gocha, kasongo bosongo, einga songere gocha. Einga songere gocha, kasongo bosongo, einga songere gocha. Tukwane mite bituko, ebono twaroche, tukwane mite bituko. Tukwane mite bituko, ebono twaroche, tukwane mite bituko. Mugaka kwanyo ya marwa. Ewacha keselio mugaka kwanywa ya marwa Mugaka kwanywa ya marwa Ewacha keselio mugaka kwanywa ya marwa Wachaka koruta ndondi Ebuna taisondi Wachaka koruta ndondi Wachaka koruta ndondi Ebuna taisondi Wachaka koruta ndondi Pamito ya wero mwana Ebono ya mwita, pamito ya wero mwana. Pamito ya wero mwana. Ebono ya mwita, pamito ya wero mwana. Emabu waitiro mwana, kiumbe cha Mungu. Emabu waitiro mwana. Emabu waitiro mwana, kiumbe cha Mungu. Emabu waitiro mwana. Koro tigata. Tegerera masarire mecha barugi na ine tegerera barugi na ine tegerera masarire mecha barugi na ine tegerera morugi gaki kwangainwa ewasaria mwao morugi gaki kwangainwa morugi gaki kwangainwa ewasaria mwao morugi gaki kwangainwa noliogo kongaina mama Wikata kerochi, noliogo kongai na mama. Noliogo kongai na mama. Wikata kerochi, noliogo kongai na mama. Morugi moigo moriri, ugatero tamao. Morugi moigo moriri. Morugi moigo moriri, ugatero tamao. Morugi moigo moriri. Orima mokongai nete. Ochaka maseko, orima mokonga inete. Orima mokonga inete. Ochaka maseko, orima mokonga inete. Ichara liatamiro isogo. Samwe yondie kiswanya. Chitaga abunya choni kolo yoni kwete nesara etimani ogeto. Kero kabu. Abana baito tegerera. Timori chinsoni. Abana baito tegerera. Abana baito tegerera. Timori chinsoni. Abana baito tegerera. Muburio gotome shure. Ogenda yosome. Muburio gotome shure. Muburio gotome shure. Ogenda yosome. Muburio gotome shure. Wachaka kunywe nyasole. Pamito na marwa. Wachaka kunywe nyasole. Wachaka kunywe nyasole. Pamito na marwa. Wachaka kunywe nyasole. Waseke waitomba bolye. Eningi kiabalya. Waseke waitomba bolye. Waseke waitomba bolye. Eningi kiabalya.
abaiseke baitomba bolie munawe sungia makoli unachitabana munawe sungia makoli munawe sungia makoli unachitabana munawe sungia makoli etema koiwera mama abaibori baino etema koiwera mama etema koiwera mama abaibori baino etema koiwera mama tema baba koiwera abaibori baino ora mitaka tosa mbe bukuya mwanani yote abaiga chinga kichwa mwalimu na mwanya batabe nitiembe yangeta bantu bamwabo wite yokenyene nandi wita bantu bamwabo unawono mumuroi na bage to mwana agaita onya bagosa ne no murugi ono ko katika kiro murugi akoga mono mono ko katika muchutie ngu murugi tata kewa chagata kamwana kanenge wiki ya mo kamwana kwa ujinita chiaro monginaro lengo atimongina kana kwa nangu kirango ochama ngana takali baba mamuroi ga manero kulima na bako mwane kundi agaita obaye manero taitonyo kale waita abantu ocha mami ndese tega kweti tiganda ongolia maliko mukaya roni omushi mutakange kana sote robo enge ukunyari bari warta mungane nyachogochogo yani rekeronya gelita usasini na barana masimogeni gelita mkola ngino nyigwete bitateka nyapara ibereke biriko etwani yaboge turuka smaili mwenye katani na Moses Golia bagusisa na mukira Kisumu Jackson member Kenya Mwarabu Texara Defense Lady Malira mukeli usasini Wilson Omuoki na Raeli Bochabeli mwenye koni ya Kanyanja bami tumwanyi make unaona mwaka kitana bagamba dege tugana ngera ikire bwoya mutonora agachata getikia ya busako akora usbachiombe bono bochike ko kuma kono no muntu karubweli karubwengo kuma bochaka muri ono bweli yokora tata achikwe kumba aroneke tukene gekumbi agaita pia up and down onekera ojo okura tata bantu baiko bakayoneke tukyaro okurera usoko bagaswa tata futa pumsi evan sinyakerigo mato kanyanja munyakoni Jackson mungare ndu bisani kaso rekerenyo twakoiro koboko mwako tata stera nyanja amanya iranga na marita peni ya ponya koni abucha ina kola ngino nyigwete na sa James Nyamumbo tomba abu abangira na inu tegera abangira baito mugaka kairo mwana besa ko ino skuru mungira tawe ti mwana kanu naye kwaso ko moye besa karasa biye ga meso no mugaka mwa mwana besa mwezi na mwana tasalike kasungu Oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto kurwa Kisi FM namekenye bwobara nakwarganirie omotegereri goje asensemo ya kabire y'omugano togendererete kurigereria igoro yokobao kwa bantu bari bakuru kwa Men in Black Aliens abu egotebekana bagutuka Area 51 asense e America aba n'abantu kone bakororekana ko bamwanya bantu korende ene kiringa tari mwanya bantu yagera emeremo yabo bagokora yabo bisimono etana kumanyikana goikarero iga na baiga n'abantu bagendererete kurigereria na kurenda ogokina kwa America ke teknolojia science na boigo amona ujumi yenseyo ase ensemo entangani yona goirete bakanga goiki ase ejirikali jinene chense chigokana nga bantu binga ebyo tibiyo kurende ngakomanyanga agati yabarayigete ase enseye baitaberanire okobao kwebitonga binebyo binge mwanya bantu kurende bitali mwanya bantu igobore ebyo bwoba mono omotegereri ekero byago ikeire anda kekero wachire mamincha no kugani kwabo na byago tumeire okonya kwangire koigwa nigo bako gwikera sore badari gutumia sira ende onsi bagotaburana buna omonta gusaburana egetuma mugano yoiga ni gukwareganirwa na kolento asore amana incheme kenye bubara karibu
gati yabarai ao baenekirie okobao kwa aliens yabaiga asenseye nigo bakoenekia boikera nubuna nao bare imeya area 51 ondetayo owanchuro goika angena sayo oize gojona chonia oike angena sayo ondetayo ogokobolia kende gionsi otatiganeri sasirioka okuogereriwa gati yabarai yabo babeire bagoitaberana okobao kwa Men in Black enzeye ngamono yo kabeire umurayo mutangani umonene bwekeombe kyobotukiyense ya America CIA Mr. Roscoe Helen Quota amo numuseneta bwebunge ya America Barry Goldwater muwaziri bwoburendi bwense ya Canada Paul Hela amono yo kabeire omonene bwa majeshi bwense ya Bongereza naende okolete emiremo ase kiombe kianato bwana Lord Hill Norton abambake abantu balia abalita balito ase enseye baitaberanire okobao kwebitongo ebyo byogukumya mono bigotoka ase enseme kwa area 51 America nigo bakomenta buna serikali jabo nigo chire mbero gotema gusiria kigima borori bonde bwensi burayabo koene kigwegoro yokobao kwa Men in Black na nigo baire emeremeyo egekosi ekeiga kyabo bisi ikyabantaba banga mwanya bantu kolende batari mwanya bantu uyabu yalende abambara bya babono litangani manyaiga ninki gekogera bakuru kwa Men in Black elidiriri elieta lyabo ene ase balia bakobatuma emeremo egiagera barabo mbamanyete boronge nga elieta lyabo ndireli elieteri Men in Black nigo ligocha kubwatekana nenjira abantu abakororekana kubare emeremo yabo egiagera chingagi Jonsi nigo abegete gisuti chimwamu na enjira bakororekana nigo bari abatambe kubwa mwanya bantu botambe oburabu nigo bonge obwa basongo otadigalisa ngo lyabo lire elyogokumya mono nigo linge e plastiki amaisabo nigare ayokwobo ya mono bakoligereria amaisabo yokoligereria nigare ayokwobo ya mono na ebikobe byemenu yabo nigo bire ebibaliri na amaisabo tabwati ekioge nonyenekemo Jinga kichonsi ni wabegete esuti emwamu ekofi enene round emwamu boigo na eriogi lyaboni go liriri teke kone na tiriribu na eriogi lya mwanya bantu nde bwensi ebintu birosirie tu kobabuna mwanya bantu kolende enjire yebale nare ekobarusanania korwa asechinjira kya kimwanya bantu egende gekwobo ya mono amabulyo agenderera kobuja atabwatya moiranirya sabanta bangengelinga kubagoja ase nigo bagoja ase obwango obonene buna obwokomesa naende nokobora nakoro kubabura boigo mabulyo agenderera gutigara nga mwanya bantu butambe nanyare gokora igo ege nakyoge kogera kwegenwa buna abantu abaiga Men in Black abo abantu abange batigaire bakwibulya ngana kino onyano kwelika gosoa ase ekiombe keiga abantu bagosoa bagendererete gukumigwa nga aina y'abantu kiababale ase enseyeiga abatuki amona abanyonki abo bakubwatia asobwange na gotema kumanya oboroso nokobao kwa alliance nigo bagoteba buna onyeke nkiarenge egekosi kibwateraneti mwanya bantu bake ase emiremo yabo ango bake babagukire na gosokia obobisi nonya mbonyerere igoro yabarabwo kolende ekyotikyanya konyarekana nonya musiabano elinde etebekane buna kende igoro yabo kia abekirwe maiso marore nganende ero etigalite kobaho nelinga erie eise kobanga mwanya bantu boene lirolyo nigo baunchuranire kisemi ase ogoetera amoro kerelyo aigoro mono naboigo ata orokigwe muntu ndi bwensi asenseye okiagera obubisi bwabo no bwa aime mono natibwana gosoka nonye no bonyerere abandaba Men in Black nigo bakwemanyekania ase jinamba cyabo natibari gokwana amalieta kero bachira ase gokora emirimo yabo
ise koba bagutubukeire gose batubukeire montonde bwensi batagete konya gose gosiria nigo bakwemanyekania asogoteba ng'anche nambagete na nigo bagutubuka igotu na ise koba abuna mbatumia gose negari gose endege gose bigibigi wika ebe mwamu titititi buna nabarabu bakororekana babegete gisuti chimwamu na keregento babegete goika egobya nigo kereke mwamu tibari gotara na kioge kende gionsi kerache kegosereria omuntu ekera kobarora buna naigete gokomanyiko rwa buritanga ninga tibari gotumia kioge kende gionsi okororekana kwabo gwokanerio giriabo oyo bwateraniwe na mang'ana abo goba mutubukeire nigo akugwanyuka bokongu otengechiwa origamora oba machu ko mubero mugima nao itabera na kende gionsi amo no guchika kwabo nimanyete nga gwikera bono iga omugano oyo iga obeiro bwoko gosoko nene goja ase oyo yotegererete chinga kiejiga aze amabori amange abeire akogotigarera nagoteba ng'arende egekosi keiga keokora emirimo yabo asobo bisiga naende getatageti amang'ana abo amanyekane nonye n'ebintu bagutumia bimanyekane ng'akirende abantu bake bagukwanira amang'ana aya na nayemekenye ng'aibono gocha kwarusia amang'ana aya igere iga omotegereri rituko ria ijuma jitariki 22 omutinyo wa 5 1947 ari ase egesingi akiamo rigegotoka Washington America narengeo omonto yomo aserieta Haron Dahal amono omwana oye Jas Dahal nabarabomba arenge nesese yabe yemo ritukerio iyo barenge nero ase oborubi bwabo ase egesingi ekyo kiamori wikerabu omotegereri nongo ikero mwerio bwenseme yiga ya kabere iyo mugano oyo iga togendererete kurigereria igoro yokobao kwebitonge biga bikoro kwa Men in Black na gwikeirie asa maborio agendererete gutigara kero na komanyirie abantu abana batagotaka bosi bwa umanyekane na abantu bali baligerereti gosiria nemirimo yabo batagete gosiria abantu bali bakube amang'ana abo maiso marore na emirimo yabe menene no kurenda ogokina kwa Amerika kihujumi science na teknolojia na boigo oborendi bwenseyo azinago ikeiri na alinga irende bano mekanya yo korusia amang'ana aya iga ensemende ndoje torigereria tomanye nga omongwano yore koro kwa Haron Dahal amona Jas Dahal balengene sese yabo litukerimo eso oborubi kitarige chan tukole juma 1947 ningi kiabete rinde togenderere komanya igoro yomugano yo iga mugano yo nigo ko aregani wana kolentwa sore amona inche mekenye bubara mbiamono ase ogontegerera mekenye bubara oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto bunoretwa sore na Kisi FM enka Jumugusi omwanchomo tegereri gendera ko gacha chibese chao na KCB Gold Savings Account ebe nenyombo tagete kwagacha gose kugora oboremo erinde bwebeke ase libagaligiya byo kwebwera oboremo ime ya Vipingo Beach omotinyoyo asamange tegerera umuroberi omo mincholimi amona komo ime ya Kisi FM KCB for people for better. eubinigo ya guchandira so mugondo lyo simegete ndagira yao ebeneke nyambi rikongiro omunayo gatie chiubi chinde chikwemeria sendagira ya Diego Kina Osho Chemicals Industries nigo yakorete iriogo rya Kolopa 300 OD irio kunyara guciarira se chiubi echo rianyara guchite ndagira yao yanyara gukina etabwati muchandonde bwensi asamange wati tariki nomoroberi mo minchorimi amo nomoroberi komo imya Kisi FM edito komanyina kierioge riri gotumeka
omwancho mategereri bone gatika turamyo kachiduka enya gataria nuka best mwancho mategereri yakoretera mangana maya nuka best gatokwana nige gotoka enseme yemo yoka imeyo muchobo songo amagacho yo rutawa sirirongo ni ya kabere bare nene ya Kisigo cha Kisumu enya tayari go mwancho mategereri nige kurwaria marore a guna bono asthma uburiri wechinengo gose arthritis omochanda sensemo yo riboro stroke amanyinga waka iguru gose high blood pressure uburiri bw'esukari kansa omochando bw'egetikio mogongo egatia maroire andi amangi boigo mancho mategereri mbwate chintetere chena no diamond tuminium echo cyakire nguma asoko bwene amaroire ao asiba guchionia niri urinse kegima nuga best nigo bakorobo bwenya obuya nawo bwekerero boigo gutanga maroire asiba gutumika chi machine chekerero asa mange gamba na barabo gwetera se namba yesimi ya 0700 260518 ose 0784955717. Right, asante sana bia kigima kabisa mwancho mutegereri nenya gitari ya Nuga Best ko igura mangana ma ya kuruararo Nuga Best ye gotoka enseme ya moyoka mwancho mutegereri meyo muchubusongo muntu tako ngainanga nyagitari yiga ne kale goseto igwire urusagia rondoro yandonsi useya yantuanganye te kurugige toka genda sande ya Nuga Best ye gotoka asaya moyoka gusase SMA moyoka ime muchubusongo amagacho naya Uru Towers lirongo ne lya kabere eparende ne ya Kisi gocha Kisumu wegamba bwate chintetere chana na Diamond Tuminium echo cyakire nkumaso kugwene na otanga amaroire ase enyegitali eyo jabo tugotigana nayo tigandara ko manyango igoro ya Enokem Agrovet mwancho mategereri baligiririga iganga engakiyiga ya Easter mutinyo yokane buno maitenga ne igorenge yo Easter bakatebanga bono iga abalimi nabatugi bonsi ipi tigango babaletere offer se bintu byonsi ipi byobulimi nabo igo ne chindagera chitugo ne chichanjo gati ebintu binde binge mwancho mategereri biribiga ne iri ase obotugi nabo igo ase obulimi Enokem Agrovet nige gotoka ase chinsemo chiri ne chia jogo barabale ne skuru yoboroso ya jogo ime muchobosongo nabo igo rusegeronde ni goro gotoka opposite Shell petrol station ime muchobosongo eri yakarukirwe nganero Falcon Enokem Agrovet mwancho mo tegereri nigo bakoneria moyo gotoperi ebimeri bya omugundo buna bono bakolete iro obuoyo bwa bene bwa mache bomanyakarete buna Enoplant foliar fertilizer buriyo gosiarira matoye bimeri byakina bya bichiko ko ari gesa linene kigima kabisa nabo igekere imbura egochiko kyana na ego nabo kunyara koba gukubeka order yao nabo kunyara koba gukubeka order mwancho mutegereri kada kwa bekire order yebichuchu erinde Enokem mwinyare ko bake kuguturagerie sengencho nguturagi bari ebichuchu enye gutagete ebichuchu byelituko elimo kurwase Agrovet ya Enokem ni gukubeka order ebichuchu ebigo kina bichikoba chingoko chire echienyama ebichuchu byakenyeji improved ebigo kina byachikoba omwancho mutegereri chingoko chikobeka magana nandi chire echienyama nabo ebichuchu binde ne bigo kina byachikoba byakina byabachingoko chiokubeka amagena Enokem Agrovet mwancho mutegereri baigo bakoletere mbegu yechiombe erengire na gwancherwa asaba konelie mbegu yechiombe chechi freshani chijasi chi asha ne chinde aseligolire inse kegima kabisa na ande boigo mwancho mutegereri ngo korabali gento gekurukunga artificial insemination nuko bekera chiombe embegu igongo korabara obakoleri obwo nigo babwata abanyagitari babo betugo bakokonya kubekera chiombe cha embego nande bakweranga chinchera kiechiko bwento kolera chiombe chao elinde chichiko kwa ligesa gose efaida enyinge mwancho mategereri totigwa maega ene kigaiga none ndagira yetugo buna bono munyu bwechiombe kelisikyo go kamera echenge yechingo kone bichuchu chichanjo amalio go kurwa company ayakura agokonya kolende tugo yao kati ebintu binde binge byobulimi kominyora ase Agrovet ne ya Enokem masamange bakeresi migwetera se namba ya 0740186688 namba yende 01
15318887 iyi ni aggravate ya enokem nere yakoletera mangana mayachinga ke bone chiga
kwene kiango gendera tore ko koretera bokorerio buyago change na suri bono nende ni gotwa kuigurira bisie nyeke gima ine aino momenyi bwe bunge ya umachoge burabu nichinse mochiyeta na buna sauti mogirango mugunga amo nichinse mochinde tutarira service yete yigo gotoka so mochio kenyenya angene stage imeajaribu waste filling station ebeneri tangazo gwaterio gukwa gosine biashara tete gotoretera Kisi FM gosero boti rondora ganiro tokire buna Kisi FM nyoro mwache ntioito oyore imie town ya Kenyenya angene stage imeajaribu waste filling station Kisi FM ejenero enka yomogusi Nanyorire gente kiate ayeye nanyorire gente kia Rero nanyorire gente kiate Rero nanyorire gente kia Tobwataniriwe nanyorire gente kiate Tobwataniriwe nanyorire gente kia Makwelio kaga kinarara twatanane Makwelio kaga kinarara twatanane Mbwate buya tosaroro mbwate buya tosaroro mbwate buya ngo sarore Nanyoriro mukungu nanyorire gente kia Nanyoriro mukungu nanyorire gente kia Konye nkuliya nanyorire gente kia Konye nkuliya nanyorire gente kia Rubarurwane nanyorire gente kia Rubarurwane nanyorire gente kia Makwelio kaga kinarara twatanane Makwelio kaga kinarara twatanane Mbwate buya tosaroro mbwate buya tosaroro mbwate buya ayo mbwate buya ngo sarore Ayato tigaga kinete tinko gotiga Ayato tigaga kinete tinko gotiga Ayato tigaga kinete tinko gotiga Enkoro ya nega kinete tinko gotiga Enkoro ya nega kinete tinko gotiga Makwelio kaga kinarara twatanane Makwelio kaga kinarara twatanane Mbwate buya tosaroro mbwate. Alright, akorokunganere utino wa keroka gotebanga team diaspora koro keroka ni gotobwatete egeti chalaren clear omwana zilizopendwa kora tamba kora chinsemo chirine chana kurusite salams club watabaniko na ni tena kwa sana Emmanuel Mwaga Moteri kora Getenga Village Urioma Marani akoteba pamoja na my lovely parents Ann Nyaboke na Peter Mwaga tuko live tigango nga Indoris Nyagakare Jones Bundi Amenya Pauline Mora Salomo Nyone Florence Isoe Manaso Nyimbo bonse basoya say good lunch Dano Mayo kora chisabani cha Rongo Royal Hospital Rongo Senior Driver tuned in my dear Aska Kireki na Triple D na Mwakireki family yonsi pikoro nyamotwere kwa goteba village ni gotobwate tebiyake gima kabisa na bayigonere weekly forina aka Toto Junior kora chinsemo goteba ni gatobwate kora chinsemo cha Naivasha tiganga goborienga 11 Labasoare Dr. Grace Levisorina na boyigo mama Florence Nyaboke Monica Nyosugota Bernard Marwanga Denise Gakara Ekenyansa Ekerabu Wiki matibabu kore nyamagesa Rio Ngaga well represented no moga kamatibabu Mamu Minto Gladys Mora Alexa Enkoromba na Eriki Umbati Elija Nyambunda bonsi baswasi teacher Suramba Rosa fikora chisamani cha Nairobi mkuru kwa Ruben naonde imeyo murubiriama na my wife Linet Nyanchera pamoja na umwana Belden Nyambariga
Okay, kurwa Mongoni Welfare Association goteba iganga nigo oyo iga by the way ne sanitizer Bachelor Boy Onchomba sanitizer mashabiki ya mintonka ite momanyete sanitizer Bachelor Boy Onchomba goteba iganga niga ganetie gusirwa kwegwa koboko gaiga se mamu mwabo mongino mwabo kuroko nga Teresa Mura oyura senyegitali ne ya Tenwek ne bili ya nyegitali ya chiri buchimia eye mona merongi 150,000 chitakeire erinde gwakanirwa nyegitali gali chisema chini cha nyegitali ne ya Tenwek iga gusabaga iga abamwe bonse pepanyariko bako mubwatesia oyo ne sanitizer Bachelor Boy Onchomba oyima mu abo rualete obilese nyegitali ne ya Tenwek ebili ya nyegitali nigo ya chiri 150,000 agusaba okoboko mumubwatesia gotebanga nigo umuchango omonene pi urabe chitaliki emerongo 22 eyinkaite kaleli tukoneli ya Jumapili igali birongo market Kijauri na ndabo iguruli namba ya M-Pesa asago saba manyali kwa mokonya 0796 27 9657 ilite koleta Elija Uturi 07 96279657 oyone sanitizer Bachelor Boy Onchomba otete mumubwate siaso mongino mwabo Teresa Mora oyo urwalira sigiki gitambe urasinya gitalini ya Tenwek ne bili ya chiri igoro 150,000 atete mumubwate si muchango rabeli tukolia Jumapili talike 25 mutinyu iguka no mwaka bw'echiro 25 chisaba chirechia echiro ya birungo market na Kijauri urule ne namba yesi megabu mumubwate silinde omongino mwabanyale ko bagakurwa nyagitali ndoche chapto kichireke 25 igoro echisa ni sanembo tigango toraranyora egesero gichiko soli nabagosoli kurwase Henry Buyago tengo tenge buya Omoimari buyago tengo tenge buya Omongwazi buyago tenga Lisandro Martinez! Manchester United take the lead at Anfield! It's a really great cross, what a delivery! Newcastle score! Eke negesero gichigosori nabagosoria na Henry Gongira kurwa Kisi FM. Bar kabisa mwanchamo tigrali nichinga ki chindugo kwa organisa gasero gichigosori nabagosoria kurwa Kisi FM 94.1 rinka yumugusi barbatambe iliyatane Henry Gongira. Tuchake ni minanu byokurigo swasama merani awali kapa timu yense ya Kenya nseme basubati balense myaka 15 bere tukokwanira Junior Stars ngoli tukolero baragosori asingojo yabo yomuiroro ne timu ya Cameroon imi yigetikia Olympic Stadium imi yense ya Cameroon imi yomochi oyonde kochakira chinsi sato ojabutkom ukunyuria intundentangani ase minene byokurijama merani awali kapa nigo timu yense ya Kenya Junior Stars imi yigetikia Nyayo Stadium baikoretwe ne timu ya Cameroon igoremo asirganalisagiro ne tukolero Junior Stars nigo bagani konyora abubuyi bw'ekigoli bire asirganalisagiro elinde gusukamotwe elinde konyora etiket yo kosera samamirani awali kapa Asiminano vya FKF Premier League birago sergu weekend jiga lit koliangyo Karobangi Sharks mbago serina Bandari himigeti ya Dandora FC Leopards baligane barose mabutabit United himigeti ya Dandora bado baliki ama Ruby va Posta Rangers bago serina Murangasel Nairobi City Stars bayergane timu ya Shabana insuburaibu epitoke himigeti ya Kenyatta goja Karachinse komicha Margova abanya benje KCB ni kubarago serina banyanyimbo bakenya Police himigeti ya Sport Pesa Arena goja Karachinse kenda Jumapili Kakamega Homeboys mbago serina
Toba Mungo na Busofa Baka, Ulinzi Stars bagasore na FC Talanta, Matare United bagasone timu ya Abarosi Binyuga Bataska FC, Chigaki Gor Mahia baragasore na Abarosi Sukari ba Mara Sugar ime jegeti igya Dandora. Samamerani iye chimbero gosa amaminyoko arandan marathon litkule Jumapili. Nigo ebandera ya Kenya irachikurukiwa na Eliud Kipchoge na Boygo Alexander Munyao Oyole defending champion mu Uganda umanyekante na Jacob Kiprimo na chikotoka Samamerani ya juu Sebastian Sawo mu Kenya na chikurukia ebandera juu ya Kenya chinga kinera Tamirate Tora mu burwense ya Ethiopia nere arachikurukia ebandera yense ya Ethiopia. Nigo tokubaganilia abakenya amaya ase Amamerani ya juu arandan marathon Ritko nili Jumapili. Kolder gasaru ge chikasari na bagasari mina novia English Premier League baragasari weekend je galit kole coaching sisani sato ne nusu chamo basemi ya Stamford Bridge Chelsea sobaraibwa ye Ensomares kambagasona Everton. Wolverhampton Wanderers bajargani Leicester City komina moigoro Newcastle bagasona Ipswich Brighton bagasona West Ham United Southampton. Ijargani timu ya Fulham chinga kechuma piri Panamaute baragasona timu ya Manchester United. Liverpool ijargani Tottenham Hotspur na onyo Liverpool. Chego chikonyora pointe mo ase ekemenene kyo nigera chikora ligwa abanyangongo beligi enene ya Bongereza esisone jigam kibatumu chakano mwanchomo tigerari tikanya kuburono mwere wikirabo nongolingera egasero gichigasari na bagasari Krokis FM 94.1 renka yumugusi robotambe elieta nerhanere gongera Ikyo negesero gichigosori na bogosoria kurwa Kisi FM enka yomogusi 0706181822 batatu ase good lunch Hey ya we studio mbia mugago aro ase gacha na go jana ayo msaru ale tarakina chabwene Pora kaki mwa pora mote no mondo mwa mo kwaniri kangi na kumo jete ko garoga kwaniri nanda ndiondara ko rirungo bata iranjinge na iranjinge sawa good lunch batato good lunch yes okwaneta siri kande yundo ngatamari seme no Lucas Meiteka na Moses asante sana batata sobwango good lunch yes na Dominic Motura ko chebla Omepeka doti na lete te vinto viri. Bona tingo mayana kyoko binyorante tendigi omo ne mweri nyabwanga. Ako viere na via ono vire ga vire pakiti. Gose ngero yonde Donald. Ngomo ande. Obinyore ga boji korosi magoro bonya kurta kama monunte to korane mweri nyabwanga. Bote bina moje chaji to janga na mre tereta chintuga chiria chichoi. Agency ya KCFM. Biyamano sana, asante sana. Good lunch. Wano cheni mukaya kumange saba yuko runege mina misto mineke na to minikyoye tori eranji buya. Good lunch. Good lunch. Ono nde kunyasase. Na kwani mwaka ngangalezi. Yo chomo. Ngina mondesta kuma uri mu Biyamano sana, asante sana. Good lunch. Yes. Anda kanelia wagutu rangi. Wango. Flamingo. Makoria tenga. Natamali sana. Asante sana batato. Hello. Eneji grito nikiwasulu magesa. Moko anaja mga rangi mwisho goyo. Amone yuko kunya. Asante sana. Ibere chiaba. Good lunch. Mukaira wotamba. Ndabie yu. Omoske koruntulere. Na bigairi moje chache ga mwekende. Thank you so much ya mwali abangina. Good lunch kadot.
Kurudiama kada na reperi seraija. Yes. Rose Makoli Nelson Nyangeri Peter Isanda and Rosie Kiamo na Gideon. Watatu kwate ba good lunch bangina. Adibo. Aboboy. Nag. Yande signo fini bote kera. Vini. Waso ka hoteli ya kama njirabo. Kama mwalili ania. Ndagere gotoko. Waso yumu mageka. Wakana sipiri ya ino. Tabana amanya. Jengi ngakana Jumatatu. Enda yumu wakana ro kurukunyanga kieni kuruwali kyangozo. Umaki wachi yanga no mungwana naro kurupunga umugaka nyakundi masangu. Amoje ja mugatike go mo karabetire sara kuchumuina timati seno ragaji kuli kumuina. Asante sana. Pamoja. Aya pamoja. Ya mwali pia bagaka kage tokolire gabo. Good lunch. Good lunch. Good lunch. Yes. Waire bia. Tiendo wana kururungu. Donald. Good lunch uje sidi ni kera. Yeye tiaba na pesi yija. Asante sana. Okay, asante sana mwancho mategera lingachere tobutolere gabo omorobero ito bwegeti chakera chatige chideka isato choka bana chikora sana ibere igoro Ruth Magamango taretara mangana mayese nchirane yo bwikirano sege yo musae tamasha Friday mpaka ikome cha mara kwa batene saba lende mutwale sabatengi ya mutwale weekend yengi ya tumera ndiri tukolia Jumatatu ase morobero ito bwegeti cha kama kawaida Monday to Friday saa 4 mpaka saa 7 Shelika Kadempo lo mwana chidempo Nere Bridget Kemto. Hawajaiba mali yako, wangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Msisimikie maisha, mleni ni mbaeni, tazameni ndege angani, sisi walivyo na furaha, wangaika na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu leo kumsahau Mungu wao. Nani kwenu anayeweza kuongezea kimo chake au kuongeza mkono kwa ajili ya kuhangaika? Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu silemewe na urafi, ulevi na uasherati, mwenye sikio asikie kama amelewa haya. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu leo kumsahau Mungu wao. Wasiomtafuta Bwana Mungu wao matumbo yao, kifo chao ni cha huzuni, wafa kama vile nyama. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu leo kumsahau Mungu wao. Mtafaidiwa nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara kubwa, kupoteza nafsi yako? Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu leo kumsahau Mungu wao. Kama umeishaamua kufanya dhambi makusudi, siwamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu leo kumsahau Mungu wao. Ukimtafuta Mwokozi aombaye naye hupewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya
Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi. Ruachintandanye chense haijafanyika hata siku moja. Katika kaunti moja unapata kwamba kuna county assemblies mbili. Osi ntu aba MCA be assembly ya Nyamira titori against any efforts choko torentamo mukutano tuyo toko korana bajumbe ba Nyamira ekiaga bake baba jumbe baretire seyenenewe bagwaka na kibesa erininde Nyamira esarike. We need development colleagues. Tutsabera abana baito agosoese miocho kana yogotindia eyeta bakonya. Kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Mwambie hawa wananchi kilimo mtafanya nini? Matibabu mtafanya nini? Bure mtazunguka hapo alafu mambo yenu itazama. Ati sijui ukai kama unapigana na rais vizuri. Tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais? Tensinkima aya namangana maya Kisii FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto weiwere. Moga somia nago kwa nendo mwanchumo tegereli ndonsia sogendre tegotegera Kisii FM 94.1 ero enka yomugusi teregere chinse isano biri chabona moga so chinga kina kwaligani SMS to mangana mayasi nchira yobekirano gondi tangan kegima tiganda komanyi gati na kwaligani ire asenchira yobwenge. Omo kairo ya mabobo ibiniga saganwa na goitwa goika ogokwa chinga kiatokaga kuiba asensemo ya ATC imeyo muche obosongo. Komitelia ya choretwe no murayo monebwensi ya Kenya Mosque Dr. William Ruto eliokuba onenki abantu barachikoso ase kiombe kyobochone chimbebe kya IBC buna aba commissioner nigo yakolire mirimo yaje litko lya rero. Na boigo abarandia nigo bagendrete kurwa okuboli guchiase serikali kweneke bunanku bwatira machiko nakobonenkia abarandi be chikanisa abo baralekane kurwa amasomo ayo akobasiria babwatani be chikanisa chinde. Saya munanda mangu mwanchumo tegereli na kwaliga no mwananchi goiko mwalio kumanya senchira yobekirano letariane Ruth Magoma. Umwanchumo tegereli bono toerera uyaigwe bunagwateka kurwa semesa ya mangana maya ime ya Kisii FM. Kisii FM enka yomugusi. Ruth Magoma. Togo chaka kurwa sorogongo rwagusiyo moka irwa ya mabobo ibiniga saganwa goika ogokwana bananchi abalenge no borrobo nene kinga kiatokaga kuiba sensemo ya ATC imeyo muchibo songo butkobo kirero nigatobekana buno moka iroyo obwatange myaka 40 nigasianywaga kuiba senyumbe yamo yomomenyo yomo asensemeyo ya ATC ase konyora bunirekera mahana gosoa nyumba asabanyane enyumba bakigekuru egentukira bamategosoka aseba musaga no yo na kumuita goika ogokwa nonya nabo abakuru abande abo barenge nere nigo baminchuliana gutama ase kulinda abanyanyimbo bacha kirobotuki bwoko baligya abanyanyimbo abo bamanyiwa igoro yege kolekyo kyobibi no mokolie emeremo oyomo kurwanse college yo ya maigelio yo balimi ya ATC nigo baikararo na kurusyu mubiro obo mokero yo ase bayoira goika senkendu yenyagitali ya KTRH kinga kyobotuki bwacha kiwe bwoko baligya abakagerwa abo bande batama. Kisii FM enka yomugusi. Ruth Magoma. Ko bwatekana no botutukano bogendrete ko yebwate kanseyemo ase chinsemo chiarongo imeye county ya Migori eyo egosomya abantu babo tibakogenda nyagitali ekarobarwarete nabo igo kwengata egentokirira abantu baberego siria magimabo serikali nigo yaboliwe gochia kubwati amachiko aliabekire yogo chirenga chikanisa nabo igo kobonenkia abarandi abechikanisa au imeyense ya Kenya kago kwa nane mesito ya mangana maya murandia bwe kanisa ya Adventista
kurwase district ya Nyagancha imeye county ya Kisii Pastor Dikevansa Mokwa nigo aruro kubori gochiase serikali gochia kwemoke getambukero gochiase chidini chiria chikwegeria amageria taliayo obunyasaye ayo akobasiria ababwatani ao Asamalieta Pastor Dikevansa Mokwa mu pastor Seventh Day Adventist Church district ya Nyagancha meya bumachoge burabu na njenda ete kuira libageliga strongly ngikelie egakorwa kiabetalia rongo ase kanisa abantu banganyete gukikorwa ase mechi yabo bagacha komenya ororo ase ngenchu y'amasabo abande bakwereira aroro litangani ntaete kuira libageliga mbolie serikali onyege kunyarekana eligere kanisa buya ebugati chikanisa ekera matukaya twatware chikanisa chinyinge echinde chiakorekaniria abantu chinde chiibeira abantu nonyangusi nabo ntaete kumumete chikanisa chiakabere kurukale na mwakinira abantu muro chikanisa chirororo ari chikanisa chiabere kurwa matuka maega nabo koranga nonyangu ikabono na babantu bali buya so kwegena chikanisa echiga chire katikabera ige chinde chiabantu babeire muntu agocha imukane family yaye chake kanisa otebonyorero burabu ilinde kwanyoranga chikanisa chinyinge chiabeire ebiashara Boigo nigo morandia mokwa roko bali gochiasa abantu abo batagete koba abarandia kogenda ase college aocho oborandia na kwegeligwa igoro yamangana yo borandia elinde gotanga abantu korwa gotantaniwa ase nchira yo kobegelia ebinto ebyo bitali kobwatania amangana yobonyasaye kubwa mono emuleke abantu bande mbale bachakire gokore gosori na obo pasta monta kwimuka ku Rwanda onsi ogole bukwe mwamu osoka para osome ibungo bire bitatu wanza kweroka umupasta abange babo nabo babere bagokora ibintu bibe igo nabo ndate kubulie serikali kamura enyege kunyarekana engenjo bunabono abakolie bakolie gasi serikali bakurigererigwa nonye nabalimu baegwa gusentie sinamba noye nabarandi nabetakire buya naborobu balengwe babere chestad baegwa nye nechinamba ikiagerege ndoga ko namba yemo buno guqualify ko bumurandia tali kubugulie buku na gosomeke bungo na gwaka chinko bipara na gutumatuma ege qualify ngano murandi ole nambe yemo gwikoge ende theology school otureini eita onyole certificate onyole diploma onyole bachelor's masters kuchigoro kiagera theology gusoburandia is a profession like another profession ikona bonare gusabe serikali abantu abange basokire bagoteba ngana barandi bale bamureke mono Kisii FM enka yomugusi Nigo genderete gotegerera amangana maya korwa Kisii FM nebengi ya KCB igora account ya KCB Gold Savings Account omanye kobeka deposit ye chilingi chiri bwisano korwa bwo nyarago save chilingi chiri bubere ne chimisano goche igoro kero motienyi elio onyare gosoa ase draw yo kwebwera ebyewa ao korwa ase bengi ya KCB KCB for people for better. Ruth Magoma Abarai na begeni bekansa yege Catholic gatiabo oyolengo morayo monebwense ya Kenya omukuru Mosque Uhuru Kenyatta nigo bekerna semisa ya masabo yo kunyora Pope Francis asensemo ya Holy Family Basilica imeyo mochio Nairobi emise yo ekrawa amona Archbishop Philip Anyolo emisa yende nigo era kolekane imeye diocese ya Nyeri mnenchire yamo yo kumunyora Pope Francis oyoba gakora ekansa ya Catholic ensengima asegeka miaka 12 magajo gochora buna omopopo omwaka bwechirubere na 13 mubere opo Francis nigo beire gukurigarirwa mona abananchi ya sekansa St Peter's Vatican ase emerobelio yokomoenia erobere kolekana litkolia ankyo Jumamosi ase ensemo ya St Mary's Basilica yere isiko ya St Peter's Vatican asaba popu bande babere bakoenigwa ekero babere bagusiria amagimabo nigo Pope Francis abaka gusirumo bwaje litkolia Jumatatu maiga yokorolekana elio mwalio litkolia Jumapili kagosanga amona begeni ebekanisa ya Catholic ime ya St Peter's Vatican ase egotebekana nigaba kagusirumo bwaje maiga yogotwara omuchando bwestroke oyoirera enkora yaye go sinywa gokora emirimo na nigo akwa kabwate emyaka 53 Ruth Magoma
igogenderete gutegerera amang'ana maya korwa Kisii FM enka y'omugusi. Komiti elia yachoretwe no murayo mone bwense ya Kenya Moske Dr. William Ruto elioko baunenkia abantu barachegoswa ase kiombe kyobochori ne chimbebe kya IBC nigo egokora emirimo yaye yokubonenkia bali bachoretwe gochia kurwanera libaga lyumunyakiro ase kiombe kyo kya IBC naboigo aba commissioner aseri tukoria lero komiti yo ekorawa amona Dr. Nelson Makanda nigo yaberege kubonenkia abantu gwetania emyeyemo asegeka kyango mutienyo yamo oitire aseli tukoria lero bakolere komunenkia omonto ogatato oyole omosae omanyakanite buna mwita oyo obwate emiaka emerongo etato nebere. Thank you very much, Samwita. Thank you for helping us finish this interview on a high note. Thank you. You are actually the last candidate. You may not have known that, and we want to appreciate you for preparing for the interview and representing the young generation well in this interview. Thank you. I don't know if you have any comment that you'd like to make or any question. Thank you, Chair, and the distinguished panel. I take this particular moment to highly thank you and appreciate you. First, for shortlisting just a 32-year-old person to appear before you to discuss the stability of my position to serve as a member of this particular commission. Magega yogokora emermeyo komiti yo nigerache koyenana amalietabere yo munyakirogo amona ba commissioner batano nomo ucyasomura yo monebwense oyo maega ya matukatano nabere orache koyenana amalieta yo gucyase bungenene yense ya Kenya eliyo gucyago ite amalieta yo eliyo gucyakoba ase kiombe kyo bochori ne chimbebe kya IBC. Kisii FM enka y'omugusi. Nigogenderete gutegerera amang'ana maya korwa Kisii FM nebengi ya KCB igora account ya KCB Gold Savings Account omanje kubeka deposit y'echilingi chiri bwisano korwa bwo nyarago save chichilingi chiri bubere ne chimisano gochya igoro kero motienyi elyo onyare gosoa ase draw yo kwebwera ebyewa ao korwa ase bengi ya KCB. KCB for people for better. Ruth Magoma. Abanyanyimbo ime ya Kamkunji Nairobi nigo bamutange tomokagerwa oyomo maga yomo kagerwa yo gotoka amone nyasore yo isaine chishiringi chimilioni isano na isato nuguta isano gakwenekia engane yo omotenli b'abanyanyimbo asensemo ya buruburu manyakantabna Francis Kamau nigo atebuna nyasore yo nigo yarenge ase Kigali ibere na nigo yabekire ase Kigunime chingaki barenge kora omusako igento kirete omontoyomo kobekwa byara amone nyasore yo ase omobisoyo b'abanyanyimbo agikerie enyasore yo amona Mariogande yo gotindia asatibuna nigo abereka gusalia amagima y'abantu abange anene abasae naigo nigo baguchia kogendera amone seye yo kurwania amalioga yo atancheire. Kwa saizi tumehesabu magunia na kando na gunia ni 6 zile gunia kubwa na kando na hizo gunia kuna zile pieces kando kama hizi zenye nimeshika hapa mingi sana ambayo alikuwa anachukua kubadilisha. City value ya hii kitu yote tunaona ni kama estimate ya 8.5 million. Hii miadarati imeumiza watoto wetu. Wengi wamewacha mashule kwa sababu ya miadarati, wazee wamewacha mabomba zao kwa sababu ya miadarati, watu wengine wamewacha makazi kwa sababu ya miadarati. Kwa hivyo ni tahadhari napeana kuwa wale wanauza hivi vitu hawana bahati. Tutasukumana nao kabisa. Suspect ambaye tuko na mmoja lakini tuko na matumaini kuna wengine. Kisii FM enka y'omugusi. Ruth Magoma. Na kaya korera kurwa semeseto ya maganama ya senchira yowekiranu chinsa isano na iberechi abono mogaso ekiombe kyogo sonsora ebina saba advocate kya advocate disciplinary tribunal nigo kya manyolire na momocho yokogenda bamincha ya machiko yemirimo oyolingo muterali wikiombe kya bawakire aiga Kenya kya Law Society of Kenya Nelson Havi kolingana ni tribunal eyo Havi nigo atokire na momocho yokomusalia Elieta oyolinge baigo omorai wikiombe kya LSK Allen Waiyaki Gishui oyobegete kinekyo ase tribunal eyo asatebetuna Havi
niga musarretie Elieta egento kya molentre to muchanda obwe birengererio nogo chaywa kubotekana na mangana yo aligete igoro yaye ase mitandao ya social media maiga yetrobine yo gotegera ekinekyo ase boigo avinere anyorete libaga lyo kwegerera igoro yekinekyo bono engane yo nigo erachie kona chwa chitariki 15 bere cyumutinyo konwali mobo mwako yega ase omoske have arakumerwe asamocha yo yogoseria omonto Elieta. Kisii FM enka yomugusi. Ruth Magoma Sorobotiro mwancho mwotegelekero chabutokire 15 na moigoro yechinsa isano bere chabona mugaso nancho nonkia kwera mangana mayase nchira yo wekirano ngwa kirembya muna senga nchacho ole kuyategera nabo kwemanya buna tekire kurwa semese to ya mangana maya ya kisafama 94.1 enka yomuksi tomera ne chinsa isano na isato ne chinsa kianda kumanya senchira yo wenge kwene chikoraga 14 ninchiyoko ya letera ya muna ndamanga senchira yo wekirano Elietariane Ruth Magoma. Omoelio bwa mangana maya bunale tu asole na Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Aya na mangana maya yo bonchoreria bunakole tu asole na Kisii FM. Omwancho mategere na ukwalia ndosi asole na ukwalia ni asamangana maya yubunchilia inche nkuru kwa Eric Nyamweya. Ekambuni yesimiti ya Bambuli nigo yagale iliyo pokoreli bwae uchi asolungu rwakos unenjere ye moyo osiro bwagachi asolungu ruom kolengana no musiyo mukata George Lamafoko niga tebebuna kubatikana noko galeya kubokoreli bwae uchi asolungu rwakos nige kambuni iyo nigiriye guikia obokoreli bwae ange na kuroko sira uchi asobwagachi wechinyomba obogendete nsemeyum omurbuliyo yo ole egati merbuliyo ye kambuni ya Amson Groups yejishiringi jibilioni 50 nomo neyemo ejichire chibdora chimilioni inye bwoko galeya obokoreli bwae kuchia sichinsemo ase miaka 3 eri mutwe. Insurance ya Jubilee Life Insurance niko yalilio bwaita bwaye maiga yo wakana ebango yijishiringi chibilioni 2.1 asomwaka wenibo oyoera chitariki 34 mutinyi 12 omwaka wera chinga ki insurance iyo yanyolire nibo asomwaka yo eyoere chishiringi chibilioni 4.3 iyo yarokanire gokea kurwa chishiringi chibilioni 5.3 kurwa somwaka wera kulende ase insurance ya service expense yakina ase ngo gishiringi chibilioni 4.5 kurwa gishiringi chibilioni 4.1 asomwaka bw'echube na 2023 ka ukwanira ingane yumusiyo Jubilee Life Insurance Asman Mugambi nikatebuna kambuni yunigeriye tikuchia gutinya bokoreli bwaye guchia asichinsemo ao na toko sosa mangana yubonchilia bwechibesa imiensi ya Kenya dola ya USA niyo yonchiliwa kwa shilingi ya Kenya shilingi emiyemo na 29 ni senti 35 pound yonchiliwa kwa shilingi ya Kenya shilingi emiyemo na 52 nemo ni senti 94 euro yonchiliwa kwa shilingi ya Kenya shilingi emiyemo na 44 nemo ni senti 5 nemo na 5 shilingi ya Uganda yoncheruwa gocha shilingi ya Kenya shilingi 23 ni senti 34 shilingi ya Tanzania yoncheruwa gocha shilingi ya Kenya shilingi 20 ni senti 5 nomo Rwanda franc yoncheruwa gocha shilingi ya Kenya shilingi 10 ni senti 9 South African rand yoncheruwa gocha shilingi ya Kenya shilingi 5 nemo ni senti 5 na 5 nemo wekira bo mwancho mategeri nungo kiro molbo mangana maya yubunchilia inchenkoro kwa Eric Nyamweya. Ayo na mangana maya yubunchilia bunare tu asore na Kisii FM enka yomugusi. Inka ninka enero enka yomugusi Kisii FM enka yomugusi inka ninka Ine aino mwana naende nwanchite kwa tegela Kisii FM. Tazama hii niwepo pale majina ya
bono twakoreteire muroberio bwa bana nere Aunt Ruth Magomari tukoria Jumamosi uchakira chinsa isato chimambia wika chinsa inye chamambia na boigo litukoria Jumapili uchakira ensa eyemo ya marogoba wika chinsa ibere chemarogoba aye buna omwana okisi FM nonyore libaga lyogotera kurwa memory verse. Memory verse come from the book of Matthew chapter 7 verse 1 to 2. Kuira amashairi mochongwano. Waze utambe to bugana ngore Yesu. Namangana ande yokoegokia. Omwanda mategarali oya boxime ala aye buna omwana tutiwa mahiga so ime ya Kisi FM wegokie wesemie na kwemanya ime yomuroberio bwa bana na Aunt Ruth Magoma. Kisi FM enka yomuroberio amingizile bayaya amingizile ngeumvwata waiza wasisameno kala ingangungo mwebani kesakane Jumapili Numuroberio rumba teke uchakira chinsa 10 chamagaroba chinsa 11 chamagaroba. Vive la liberté. Nelson Mandela Madiba. Merci papa. Chikoraga, komina ibere cham. Yemo Yamagoroba. Nime ya Kisi FM 94.1 enkayomogusi kerari tuko lia Jumapili uchakira chinsa 10 wika enseyemo Yamagoroba. Rumba teke twegokire eikyengima ine noma yetengo mugusita nego tereka bweka kurwa bakoro musangami atayo omusangami bo mugusi no muama toye no ndebwensi ogweta brother benego bajerikendi. Kazi ya muziki nilianza mwaka wa 1974. Ando yondo gweta akanyora toteregete nera agasaba tukamwa tukababuria buna bakurukwa bagatotebya Oloche Angudi. Naitwa Millicent Akinyi. Naitwa Joseph Alo Onyiru. Naitwa Rafael Abwao. Naitwa John Odhiambo Abele. Ya muziki ndio naitwa Damwene. Mimi ni Profesa Uor Pinjiro Mjamapera. Naitwa Charles Ohindo Olo. Kijana ya kimuziki naitwa Brother Charlie. Mimi naitwa Nelson Ochieng Orwa. Na kwa jina ya muziki mimi naitwa Ochieng Nelly. Na nilizaliwa 1942 na muziki nilianza 1961.
tegerera omuroberi omusangami kera litukore Jumamosi guchakira chinsa 10 weekend ya moya marogoba namikenye bubara ime ya Kisi FM enka yomugusi. Kisi FM radio itomonyage tige twanyolire. Kisi FM keratogendrete gukina na kwenekia ngo kwatoro bakorera obuya buna yo mategererio mwanjwa boigo ningo to kwari bagaria bene erinde kurwa maoni yao ine nubwati swari rinde igore ya Kisi FM gusesigino yaito teri byasore gusekende gionsi urata kekomanya igore ya Kisi FM na bogo kwana 90 wetera se namba 0758059900 Useboigo na bogo torikira email wetera info@kisifm.co.ke boigo na bokorete complain yao maseyemo wikaso bisiene ya Kisi FM egiye gotoka chinsa mo cyamenyenkwa amaoni yao se complain yao ntoje korero botuki na gokwa machibu nsiye chiwikibere gendera gotegera Kisi FM egenero enka yomugusi. Kisi FM enka yomugusi. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Round 1. Company ya Kitale Industries ni gobono ya koreteire ayo mutugi ime ya gusi endagiringia yetugo emanyakanete buna faida feeds iyo bakoni ase rigurirense kegima company yiga ngoni rendagira au yetugo buna bone ndagira yechimori emanyakanete buna Calf Ali Wina Pellets endagiringia ase chombe cha mabere emanyakanete buna High Yield Dairy Meal Extra Special, High Yield Dairy Cubes, High Yield Dairy Meal, na boigo Super Dairy Cubes, Super Dairy Meal, Dairy Cubes, Dairy Meal, mifugo gose Economy Dairy Meal, mifugo Cubes, endagira yechibarasi Hose Meal, na boigo omunyu obwe chombe. Kitale Industries ngonya bare endagira engia kigima yebisusu gati yechendagira chinde chinyinge chetugo. Ime yomo chobo songo enyorere ndagira yetugo ya faida fi